May poras labud Kapampangan. At chuta na naman kayo kay katamong Tegalugan. Ing tutuki kalimang pulot at lune. Okay? Kalimang pulot at lune kay katamong Tegalugan. Kumpisan ko na. Imumunang dili at adsundu. Ingat adsundu Tegalugan niya. Ing mas manayon ang Kapampangan at addakitan. Okay? Ing dahil Tagalog ya. Ing mas manayon ang Kapampangan pauli na ning. Okay? Shortcut may ito, uli na ning. At mas shortcut pa kanita, uling. Okay? Ing tutuki, mituloy. Mas manayon ang Kapampangan, malaos. Okay? Kadalasan. Ing kadalasan, nakbalo nung Tegalugan niya yun, nung aliya, dapat ing parakanaw, ing mas manayon ang Kapampangan, keraklan o kaya menasa. Ing tutuki, trumpo Tagalog ya. Ing Kapampanganan ng trumpo pasi. Ing patnubayan, kung naman makapiyo kayo yung patnubayan nung Tegalugan nyo uli, pero para ka na ako, ing mas manayo ng Kapampangan ang tabayanan. O sige, deta na pa mo, at po may pakabaan na yan naman yung kaya katamo nga Tegalugan, lumasa ko balat kang yop-yop. Okay, nakasalilong kayo nilalamsi ko niya, kinig ko may video o sige, kaya tutuki, pang kalimang pulot apat na yung tutuki. Karakal na natin o sige, pasibayo, panay kong sasabihan, pag masabalan tayo kay katamong amano, din kay katamong anak, din kay katamong apo, Kapampanganan tala tala sana Tatagalugan Kakita mo mismo, Kapampangan tamo, may pang Kapampangan tamo, makanyan o sige, pakala salamat. Duwid tamongan.